Упражнение 298. ТӀаьрхьа язде, белгалде шоашца хьоален царех хьаьра. Дукхален царех хьа Ӏодохьаш. Спишите. Имена прилагательные в единственном числе переводите во множественное. Хоза дар, хоза дараш. Сийна ер, сийна ераш. ЗӀамига бер, кагий бераш. Берста устагӀа, дерста жа. Дахчан бар, дахчан дараш. Ингали бар, ингали дараш. Даьса до, даьса дорч. Кадай бар, кадай дараш. Йоккха саг, боккхий истий. Масса вар, масса бараш. Вот готовое упражнение. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока!